Reception a hi Golhang Lunjahau, PYD Vice Chairman, ama kiti ahin, ama khel a PYD tohkhompi hon ahin khel ding u ahitan. Phat patna dingin, houbung la number 4, Vo Pathen chungnung pen, ti la chu ana sakhom u hitin, kipatna taona, Pi Tingneo, ME Chairperson, aman eilahpeh uvin tin, chung kichai teng le, welcome speech, Mister Kailen Bepa, Pu Kailen in welcome speech eilahpeh diu ahin, chung kichai teng le, tunia artist a eipanpi u Miss Vaneikim in la khat eisahpeh diu, aman asah chai teng le, maicham luidohna, minu a kona um intin, maicham luidohna hung kichai teng le, Minister pa, Tadiken pun phat in lahpeh uvin tin, chu hung kichai kit teng le, lasah anina, Miss Lhainihoi, PYD Secretary, aman la khat eisahpeh diu ahin, lasahna hung kichai teng le, houlimna speech number 1 a, Haosapu akitin. Anina in, houbung, thumna in, Kimboi pute, alina a, koi hijongle, houlim nom phat ihon ding u ahin, chung kichai teng le, lasahna, thumchanna, Pi Nempi, aman la khat eisahpeh diu ahin, Vote of thanks, kipa thuseina, Pi Hethem, insung minu in, aman eilahpeh diu ahin, phatchaina, mipi tao akhumkhana, Tadiken pu in eilahpeh diu ahin, chung kichai teng le, kikhenna taona, chuteng le, chadonna dinga taona, Pu Paothang, Men Department Chairman in eilahpeh. Chu tunia ikimanchah ding program ahin, phat nungchang ho, phat bih bih a. Lungdong sugenthei te, michonse te jong. Lungdong sugenthei te, michonse te jong. Chaga te, genthei te. Genthei te, chaga te, genthei te, chaga. Pakai le Pathen. Nanungsun ngaipoi. Hiche hi milen le mineo hetsah. Hallelujah, hallelujah. Vahchoi choi dia lom le thangvah vah dinga kilom ka Pa Pathen. Nang Pathen kanei kha jeh un kakipah un namin kathangvah uvin ahi. He Pa, naphatna ho jal a, na Bible thenga nangin meithai chagate bengtuh chu kei kahi nati bangin, tunin hilaiya kanao Hethem insunga mi hijat kipah khom thei ding le, chuteng le nuikhom thei dinga, kipa thu sei thei dinga phat ho nangin nahin gonpeh lele uva, chanu Kimboi ama jong hitobanga nalsah a, insung hahsa jongle genthei tah a, apute ho toh kithokhom khom a nurse dil dinga ahin soldoh a, ama alang bei hita jongle nangin angailu ding apu apite, u le naote ho jouse jong mi nasempeh in, hiche a hung kalsong doh a, kum khat lang hitobanga hung kimangcha a damsel a, aman jong ajilna muna dammo le hahsat le boina jeh a hung kalsong doh louva, tuni chan chan a nangin nama nakoi a, nakoina chunga jong kipana jal a agol le pai lah a hitobanga pachan theina loi in amu jou lou ho, aman ahin mudoh a lhendoh a hung thei hi nangma a kon ahi jeh in avel in nakoma kipa thu seiyin, namin loupi tah thangvahna kahin peuvin ahi. Chagate dinga mipa nahin, Pa neilou te dinga pa kahin nati chu, tuni naloupina, nangman naseina Bible thenga, He Pa, nakitepna ho hi kamu jeh uvin, namolso jeh in avelin namin loupi kathangvah uvin ahi. He Pa, nangin insung ho jong, aumlou ho jong naumsah a, sum le pai te angaichat jongle nangin lampi nasempeh a, ngailu ding mi napeh a, chuteng le Pakai, tuni nikho a, houbung mite jouse, khomite ho jong ngailut jal a, hitobanga ihinkho nauva, boina chemona thei, thina manna gamsung boina umlouva, chuteng le ajite langa sopi ho u le nao, sah le lhanga ho jong kikhom khom thei a, nangin phat ho neigonpeh uva, gol le dai le hui ho, eisumo thei ho uva kona jong phat ho neigonpeh ding un nakoma kataovin ahi. Kaphat ho program ho hi kahin pat diu ahin, tuni nikho a, nangma thu a eilamkai ding minister pa jong nangman namanchah a, phat homtoh ding pa namanchah a, ahung houlim lim ding ho jouse le, navahchoi la hin sadoh dinga hung kigong ho, hung kiminphah ho jouse jong, kisuhmona imacha umlouva, kaphat ho hi apatna patna, achaina chan geiya, nangin He Pa phat ho neihin gontoh peh uvin lang, eisumo thei ho toh eichom khem uvin kati a, kaphat ho le keiho jouse nakhut a hin kivopsah a, napanpina ngaicha a ka Pakai Jesu Christa mina kathum ahi. Tuin, welcome speech, Pa Kailen, Bepa ama phat napeh ute. Namaste. Namaste. Iga bol sung kei vo. Sapeli ga nu. Namaste. Welcome tina hin na. Hichu, isopi ho ga lim nau hin. Namaste, hamro ko yo event, facilitation program ani Miss Kimboi le, usko college bonu paryo, tia sundar ko contest ma second runner, first runner up ni. Yo program a tapai sapai jana, tapai heru ko lagani ko hami jaha hasar ganu bahana bonu paryo. Ani Miss Kimboi le bani, hamro ko Prabhu le bol dera yo first runner up ma hamro ko gaon ko manche heru sapai balaira ani Thanksgiving felicitation program ma ako chei sapai namaste gadi sa pheri, tuni nikho a Kimboi hoi kitetna amaho college na, hitobang ma chu, first runner up an la hi. Mipi jouse, khosung mi, houbung mi hon kou khom a, lai kikhop thei jeh uvin ho jouse kahin lem uvin ahi. Aban le, tuni nikho a, kin thempu hi hen lang, conduct hen lang, lasa ding ho hen lang, amaho jouse kahin lem uve, ti chu, tuni nikho a bepa hina jal a, themkhat, lemna thu kahin sei hin, chutoh kilhon in, kabenu hi, kapa cha in. Kin ho hoitah in thupi tah in ahin boldoh kit in. Ajou jong le aman jong kipa thu sei nan tin, ama chung hin achom pen kipa thu kasei nom in. Hitobang ma chu aman jong in thah hoitah in kisahdoh kit in. Aban teng le Kimboi jong BSc Nursing ahin chaisah didi kit tan. Hitho jouse hi, apute ho, apite ho, sah le langa ho jong naha pan u hin. Hijal in ho jouse jal in jong Pathen kathangvah in, nangho jouse jong Pathen phattheina boh hen ti kaseidoh nom in. Kimboi hi BSc Nursing ahin chai theina dingin, adeh deh a pute ho, sum le pai kithopi ho in jong taona thuthu a, chuteng le sum le pai hi jong le, nan kiha thopi jing diu ti chu, apute ho koma taona kanei kit in ahi. Tuhin haosa langa hi kapa jong hi in ngansi paipai kit in. Hichun tuni hin, melhoi kitetna, Sundar kitetna a, khosung chuteng le eiho houbung sunga, hitabanga chu Kimboi in pan ahin lah thei jeh chun, kipana jal in envelope khat ahin gong in, ila koi tam Kimboi. Chi sum jong hi Punjab National Bank mama kila hi a chu. PNB khat lekha kan pe ding ahi. Tam hi jong le tamtah in kisan in lang, aban ding le BSc Nursing in nan chai kit ding, hoi kitetna na hung jao kit ding, cha hi satui kikolna nan bol diuvin kan tem e, ka kipah e. Pass in, class 12 chu RK Sanatombi Pangei a first division ahung pass in, chuteng le, BA Hi khat phai a coaching la toh, Presidency College a exam pe toh, lekha sim toh ana kom in, BA jong chu first class in ana chai in, 10 achaina, 12 achaina, chuteng le BSc achaina, chuteng le BSc Nursing nikum a ahin sim a hin, November a hin, amaho fresher meet a hin, beauty contest um ve hen o, von chohna ding 1000 nei pen atin. Kei hin ipi sum sei jeng ham katin kakhang in. Ahivang chun chapang nomo sa natin 1000 kaga thon ahile, a 1000 a chu von akichoh in. Apang in, alen dan dan chu ama cha jem lou. Kei chun hon le pong jong katipeh lou hi. Ahile, ahin la tan ahile. Ami hon akipapi thei dan dan in en jong kigel lou. Ahi cha chun, cha chu achuti tan. Ahile, tukum a chun, tunai cha khat a chun, jani Monday a pat a cha pat hin, Friday gei chu. March past a pan uvin, chuteng le outdoor games a pan uvin, indoor games a bol uvin, extempore speech a jong medal khat ahin mu kit uvin, chuteng le contest a chu, beauty contest a chu, jao lou go ahitan, aloi ho hin na jao kei kei the, nang thusei jong na them na te, asol asol kei la, nop da kiman apansah kit uvin. Von vang chu imacha kachohpeh thei in, aloi hon, ponvi ho kho kuipeh uvin, ajao sah uvin. Ahi cha chun, ahile, henu nin taopeh o, kalah kit na dingin kajao ngal hitan, kalen dan henu, practice sun teng le kakichep mu, jingkah lha practice kibol, kale le tin, ahile kong chun taona kamanpeh peh jing, ahile kong kit a chun kasei in. Boi tu chung nan lah kipan a kalopeh ding hi, kaga kijam pet jing ahile. Ahile, Friday na hin pung 4 a hin in phone in, phone ahin pe uvin. Henu kan la kit te, ahin ti. Cha chun a phone akoi tan. Chuphat chun maicham kasem in kataovin. Katao chai chai kabe nu ka phone tai. Thingboi ti, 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 ti kati la amahon chun pha asan hi o bol ding ahi ati tan kabe nu in support jing tan. Ahile cha chun Pathen koma ana kitao a Pakai hin lolhinsah kit in kitin ama koma jong nahung lolhin kit na hile kalopeh ding kati jeh a chu kaseisa khat chu kabol lou le chapang in eitahsan lou ding ahi jeh a chu tuna hi agom khom a kahin bol ahin, mi, eiho nangho sopi unau mi atamjo din imacha hijongle kei dinga chu tuna hi kachanu class 10 ahung pass na, 12 ahung pass na, BSc ahin chaina, chuteng le tuchung BSc first semester ahin chai a, ningkum a fresher miss ahin lahna, chuteng le tuchunga first runners up, first runners up lahna jong hi ajeh themcha gasei leng. Amaho hi a batch a batch un, eight semester ho, seven semester ho chu ajao vai le, them hijongle amaho chu ape diu tina ahi, ajeh chu amaho chu out hi diu ahitan. Chea chu eight semester ho khat ajao dia chu them hijongle ama chu miss apeu. Ama chu first runners up apeu hin. Hiche difference jong chu kagasei hin. Hinge kachanu chu ahoi le them abol thei katina ahipon. Hijongle a rule che dan chu chu khat ahin. Chea chu alah tabang bang ahin. Chea kei jong kana kitepna khat kakama kaseidoh sa khat hijeh a chu. Kabenu toh kakihouvin, chuphat na chun kachangseh a Friday jan a chun kagel in, kanaonu Hatnu kaphone kit in, Hatnu kaphone. Houlim nau chu kathem pon, ai, alou thei lou a. Kimboi pute khat hina, chakhat chang ni beh kipa thu kisei hen kati ahin. Tuni a hi, keiho gam nau Gelbung houbung a hi, area pastor pa hung a, baptism program jong la pou tin. Amaho, nangho jouse kipah tah a, hitabang Pathen thangvahna maicham kit a nakiman uva. Apute ho kajao lou ding chu kagel chet a nommo kasa kit in. Chuti jong chu kin kithum talou. Kagari kan toldoh, kahung jamdoh tho. Nilhah le eibolcha diu ahin, hijong eidan dan ti kimaitopi tante. Ti chu, hilanga tunu Kimboi ahin, kanao Hethem ahin, chule akithopi a, hilanga apate ho, inkote ho Nepali lang ahin, chule Maohung langa abete ho ahin, chule khomite ho, houbung mite ho sa ho. Nahon, nei oimo diu jeh a jong chu, agom soh ma, ima kihi jong kahung lhon, kahung u ahin keiho jong. Naote ni jong hungin, chate ni hungin, chule chanu Ningsi jong hungin, insung mi ho chu kiphong lele hijongle, nangho vang chu naicha ahin, nakihet soh kei u ahin, hiche chu ana hita hi hen lang. Isei bang uvin, amasapen in, hitabang phat pha dam neipeuva, Pathen thangvah uvin, amasa in lutna chun, hilai hin dambur phatechan in asauvin, hijongle, hui le gong kithon program chu, phatecha achaina chu um thei talouvin, in amang uvin, phamo kasa lheh jengin. Tunia chu jana gong ju le, in lutna banga chu program eisuhmo ding ham ti hi kalungdong lheh jeng ahin. Hijongle, hilanga, ama hi, isei bang uvin, apa ana umlou nung hita jongle, anu chauvin, hahsatah in genthei tah in aum uvin. Keihon jong ipi jong kithopi jou deh pouvin, mun chom chom a um kihi toh. Amavang, jan kah sun kah a dammo hahsat nen lang ipi jong le, ipi tohkhah dem ti gel a hile, lungkham aumin. Hijongle, kalunglet kit nau chu. Kimboi apate ho, inkote ho, Nepali ho ahin, veng khat a um uvin, chule, kasun tah ti taute. Kanao Kailen, abepa jong, kakineppi lheh jengin, mi fel tah, mi lim tah, khankho he he ti hi. Kamit jong kamun, kanao in jong aseijin, hatnu ahin, hatnu ha mel khe hi laijin na. Hatnu ahin, chule aloinu, pita, Kailen loinu ahin na. Chule, haosa lang ho ahin, houbung lang hon. Na ngailut nau hi, kaja ja jengin. Hethem jong hin, boina chung hen lang ipi jongle, session pe ho, ahiloule, kithopina pe ho, ma jouse, akithopi ho chu ahin seijin kei jong, kaja ja jengin, kamelchih soh lou thu bou ahin, nangho jouse chunga jong kakipah lheh jengin. Hijeh a chu nangho jal a, hitia hi, veng haosa vang jong ahin, thil neocha hijongle, aneo iti pou te lang khat a, lolhinna chu alen ahi jengin na, tunu a dingin, lolhinna kiti chu ajah sei bang uva, value chu alen ahin, apute keiho jong kamai u pah in kakipah uvin, chule, Pathen in eingaidam ta ding leu, eiho tabanga, eiho chan tabanga chu, thusei la sa ahiloule, limna chu anei behseh theilou lai ahin. Hijeh jong hin, ichan gam khat in apute dingin jong, anom mon, hijongle phatseh in Pathen henga taona chu, ineipeh jeng uvin. Ama jong Pathen in lungset in dam intin, chule anu jong damthei intin, itunu jong, ija dise ahipoi, Maohing te, houbung mi, khosung mi, te ho Nepal ho, het thei lou te, neo le, Meitei pao cheng khat cheng ni jong te le, kei jong kakipah le, a chu asei kating. Hethem jong hi, numei sisa ahi vangin, Pathen jal in, ana, eina nuisat hih uvin lang, lunglen kasa thou uvin na. Lunglen kasa thou uvin. School kai hen lang, adammo hen lang, chate dammo phat hen lang, chule Kimboi chung changa kisah lal te ipi jongle. Problem ho jouse hi. Iga gel a, hah chu hah thou ahi. Keiho chun nai vel a um jong kilou jeh in, apet pet na kidel lut to a, ahiloule kithopina jong hithei lou. Ima jouse, hatchungnung Pathen henga itao tilou chu adang umlou ahin. Ima jouse bol thei Pathen henga akitao ho chu ahi jengin. Chu jouse chu Pathen in itaona asan a. Ama ham ham a panga, achanu hi Pathen jal a itunu hi. Mi khat asut teina ding ti pa hi. Ama jong hatah a pan ala ahin. Hichu ama hatah a pan la jing intin. Chule, ijat sei banga area sunga. Maicham kin. Ahin gon thei uva, amaho jong lhomcha hijongleu. Amaho, mi lhomcha in tabang kin lentah boldoh kiti hi, mi tamten jong kiboldoh joulou ahin. Hijeh chun amaho chunga kipa thu iseiuvin, mabana jong, chusanga, hoijo phajo a, lolhinna, adia le kasimna, ahin nei jing ding hi, itepna nom hintin, Pathen in phattheiboh intin, mabana, mapui jing hen ti chu, iga seidoh nom hintin, kipana jal in, themkhat ga piu te. Ajo lang. Apa Pathen thangvahna kahin pe masapen in. Kakipana maicham tila chu kahin sah lou thei. Tuni hin tampi kageldoh in, chang vela hen lang, houbung le vela hijongle, tuni hi Pathen thu, ahilouleh Pathen min jal a kikhom ihi jeh uvin, pao le ham hi ana kinal jet hen lang, tuni hung kalsong sopi ho hi Pathen thu kiseipi le, program lentah gona, avel a nikho tampi sulu sanga hitabang kin hi chance hoi lheh jeng ahin. Ahivangin pao le ham lang chu ima akhet lou jeh in kiphat lam aumin, seithei na chu kinei deh pon. Hijongle tuni a hin kipa umin, chulai insunga chanu naonu a kona Pathen phattheibohna te ho jal a kipana maicham iluidoh thei uva, kipah thanom a hitabang kin inei ho hi, a insunga idea naonu ichanu chunga kipa thu iphong uvin. Tengle tunia hitabang kin igon nau sunga jong gol le tai um le hela, tengle boina imacha um le hela, program lolhing ta, phat hoi ta le damna eipeh uva Pathen jong avel in thangvahna ipe nom uvin. Keiman phat sot tah in la phong kating, Bible chang mun ni tabang kahin simdoh nom in. Ajeh chu, hoilang langa, khosah, kholhang, mun chom chom a kona kikhom khom ihi jeh uvin, kimanchah dan jong chu hung kibang lou maithei intin, phat la sao val leu hen, jou teng le asuhlhai tolhai itam bep diu program hi, anopmona lamkai joh ahi, hung tam dingin kamu in, hijeh chun chomlam thei tah in bol u hitin. Bible chang Psalm number 9 chang 1 na hi ivet na hile, Keiman kalungthim pumpin Pakai thangvah ingting, Pakai nathilbol kidang tahtah hi abanchan sei inge. Tunia jong Pathen in hiche lai insung hi tuni chan geiyin aumpi jingin, avengbit jingin, athilbol theina kidang tah hi atahlang jing thei nai ti hi imudoh thei uvin. Hijeh chun avel vel in Pathen thangvah in hen lang. Tunia hitabang kin ibolnau insunga minu a konin ingai tauvin, ija tauvin. Hitabang pachanna ho ahi dia dia, melhoi donghoi kivetna a, asangpen, mi jouse vetnom pen, mi jouse ngaisang pen hi mi khat hi ding kiti chu, kho level a sei dinga jong chu kipa um tah chu ahi. Jong amaho hi nam level a sei thei ahin, ajeh chu nam eiho lhanga um cheng cheng kaikhomna, kitetna khat ahitan. Itho jouse lah a aman jong hitabang chanvo ho ahin mu thei hi ama chunga ikipapi nau iga phongdoh nom uvin. Chuteng le Pathen in inaonu, ichanu jong ahung pen a kipat a, tibukim keiya ahin pen lhahsah a. Teng le hitabanga chu, aneo a kipat a, ani adon ni hen lang, a school kai ni hen lang, ahilou le atoh atham na hijongle, hitabanga chu, ama jong nu le pa, ahilou a insung mite thu ngai puma, ahilou le ama hinkho dinga jong kitim them tah a, kiangbol tah a, nasatah a pan ahin lah jing ahin, hijeh a chu ama jong tunia hitabang lolhinna hoi hung chang thei ahi jeh in, ama jong nu le pa thu angaina chung, chuteng le Pathen ging puma, Pathen tahsan jinga, Pathen a kingai jing puma hinkho aman toh kilhon a, hitabang lolhinna anei chung ahin, ama chunga jong avel vel in kipa thu isei uvin, Ama jong Pathen in hin mangcha jom jing hen. Ama hi khosunga dinga jong kinepi um tah ahin, tu hin ajil ho, ahetna dinga akalson ho jong tu hin ajo kon, ahilou le achai kon dim dim jong hitan. Hiche jong hi ahin chai a lolhinna, ahilou le pachatna sangtah ahin nei kit a. Ajil doh ho a kona hi hitabanga chu Pathen loupi aphondoh jing a. Tengle ama a kona jong mi tampin tahsa damna jong anei a, lungthim damna jong anei a. Tengle ama jal a jong amaho insunga hi kingailutna aum jing thei dingin, Pathen in ama jong damna pe jing intin, lhonpi jing intin, mapui jing hen ti iseidoh nom in ahi. Proverb bung 13, chang 19 na hi isimdoh ahile, deichat khat kimolso hi hinkhoa dinga lungna chim um lheh jeng ahi. A kona kiheimang ding hi mingol dingin thet umtah thil bangin igel uve. Mihem a dinga deichat tampi kinei ahi. Deichat ngaichat, lungthim a hilang, ipi a ti jongle, kichang le, lungthim a hilang, lungthim a le, itoh nom khat, inom khat, bol ding ahi. Hinkhoa dinga hi Bible a jong uvin. Tunia, itobang lolhinna, pachatna hi, naonu jong hi kiseisah hinlang nasatah a ikipana, ahilou le, aching dan chu, aum ding tahsan aumin. Themkhat iga seidoh nom chu, Tua hi, ahi tia, ikom ivel uva cheng, isopi ho hi. Pathen thu iseisah uva, iumchan, ichonchan uva hi. Pathen ahol ahi. Umchan chonchan langa chu, asei dingin, eiho, nasatah in kikhel in. Eiho jong, ijou pou, eiho jong, umchan chonchan. Kijatona lam ahin nasatah in. Eiho chu boi uvin, hijongle. Amaho hitobanga, mi khat, mi khat chu, itobanga chu jana ding ham. Ahilou le itobanga chu, athu nundan kipa hi, achonchen hi, hi. Hijeh chun eiho jong, Pathen jal a, Pathen thu seiphong a, Pathen helou lai ho, hetsah ding hi. Eiho dinga kipe tah khat chu ahi. Ahin tunia, eiho dinga Pathen chate khat ihi nau chunga, amaho dinga jong nasatah a lungthim uva, eiho Christian te, i Pathen u hote, insunga mi nun jong ngaicha kasem a, chanu ahilou le, chanu nao nei, bol hi ma jong hi, amaho jong nasatah in, alungthim uva, Pathen hi, Pathen dihtah ahi, ti pa hi, alungthim uva, igel ding ti hi katahsan in. Hijeh chun, tunia, naonu, Kimboi jong, tabang a chu, alolhinna ahin nei hi. Mun chom chom a, abol thei, ahilou le, asei thei, amel thei, nangin tabang lolhinna ahin nei hi. Pathen in nanga kona hi, nasatah a abol ahi. Hijeh chun nanga kona jong, tabang a chu, insa inlhang ho, ahilou le, Pathen tahsan lou lai ho jong. Amaho Pathen akou jeh uvin, itobang Pathen achang uvin, itobang lolhinna anei uve ti pa hi. Amahon, ibol le, chan lou pa hi, adoh thei ti pa hi. Malam hi pa jong, tahsa lama jong, lhagao lama jong, Pathen tahsan lou pa hi. Insunga jong, kimolsahna, ahilou le, thil chom chom a, mi musit thei, ahilou le, mi seiset thei, ahilou le. Itobang lolhinna nahin nei hi, achaina hilou, apatna joh ahi a, hiche lolhinna ho hi, acha, ihin nei jing uva, Pathen lolhinna, Pathen lolhinna, ikom vel uva hoi jong,